chapter 2 verse 3. Lokhu kuhle ngiyaxolisa ngifuna ngesizulu nakenzisa. Alright. Lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu. Othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Ngokuba munye uNkulunkulu munye nomlamleli phakathi kwaNkulunkulu nabantu umuntu uKristu Jesu. Hallelujah. Ngifisa nje mina ukuzosho njalo ukuthi lokho kuhle kuyabongeka. Hallelujah. Emehlweni kaNkulunkulu wethu. Hallelujah. Othanda ukuba abantu bonke basindiswe. Hallelujah. Injongo bazalwane kaJesu ngomuntu ukuba sindiswe afinyelele ekulazini iqiniso. Ebazalwane siphilile esikhathini samanga naseyinganekwaneni. Hallelujah. Insindi sifihliwe emehlweni. Hallelujah. Siphethwe nje umthetho wesonto yebo wasiza. Kodwa wawungamembulile uKristu ukuthi ungubani nokuthi usiza kanjani empilweni yomuntu. Hallelujah. Uthi umpostoli Paul lokhu kuyabongeka emehlweni kaNkulunkulu umsindisi wethu ukuthi abantu bonke bafinyelele ekulazini iqiniso. Hallelujah. Ngiyakholwa bazalwane nje basina sizofuna ukwazi iqiniso ngoJesu. Hallelujah. Hayi ngoba ngomhlongo sizofuna ukwazi iqiniso ngoJesu ukuthi mangisuka la ngiyapi. Hallelujah. Siphilile bazalwane esikhathini seyinganekwane. Hallelujah. La iqiniso lingabe kwaphela ngoJesu. Sitshela ukuthi masisuka la siya kwabakithi. Hallelujah. Isiza wena kokhona la. Osakhona ukuthi masisuka la siya kwabakithi. Hallelujah. Kuthi hayi mama sekhenzela ukuthi inganekwane le. Hallelujah. Masisuka la siya kuJesu. Ebithi senkosi sinendlo noma sinesakhiwo esingakhiwanga ngezandla kodwa sakhiwe ngokukaMoya. Athi umhlabelelo wesilo sinekhathi nandiya siyalibona ngamehlo enhliziyo siyalangazelela ukuba masinyane siyofika kulona. Hallelujah. Kodwa bayofika kulelo khaya yilabo abasibulisa ingubo zabo egazini bavuma ukuthi uJesu Kristu waseNazaretha yena yedwa uyinkosi yobukhosi. Abithi zenkosi wonke amadolo awabasemhlabeni nawasezulwini ayoguqa phansi baqede ney'limi zonke zivuma ukuthi uJesu uyinkosi. Hallelujah. Angazange wavuma ukuthi uJesu uyinkosi umbuso wezulu into ekude nawe ngoba kukho ukuphenduka ngale kwethuna. Ebazalwane siphenduka sisenganeno kwethuna sishiya izinto zikhona singakafi sisaphila sishiya injabulo yezwe sisekhona sisaphila. Hallelujah. Ayikho bazalwane into esiyoyikwenza kama sesingane. Hallelujah. Mawuhlulwe ukukholwa usela emhlabeni awunakholwa ususezulwini. Amen. Ungayikhohlisi uthi ngisadu life zithi ingane zamanje i-soft life. Ungayikhohlisi ukuthi usadu soft life uzofika ukufukude noJesu. Ngoba lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni omsindisi emehlweni
depression. Bakhathazekile ngey'ngane zabo. Hallelujah. Amen. Ngiyaphuza, ngiyabhenga, ngiyagroup, ayifuni uswele, ayifuni lutho, funa abafana. Hallelujah. Lithi silenkosi umzimba wethu ithempeli laNkulunkulu. Nomoya ingcwele ehlala khona. Hallelujah. Ingane zethu zifuna ukuphila impilo yabantu abadala. Hallelujah. Noma seyikholwa ifakaza kamnandi ngoJesu, kodwa ifuna ukuginqa abafana. Amen. Bese ibenza ukuthi praise the Lord, ngiyamthanda uJesu ngendlela emangalisayo. Musukuthanda uJesu ngendlela emangalisayo kodwa ubuginqa amadoda. Hallelujah. Nabafana bethu bathi uziphuphukile ufasiwe kodwa bagqekeza amantombazana abantu. Mfana mayelana nentombazana abantu angashadile nawe ulecala. Lithi silenkosi encwadini azimawumi. Hallelujah. Labo no Exodus ukuthi ma utyelale nentombi. Hallelujah. Amen. Bathatha umzimbulo womntombi. Amen. Sithi akayilobole ngoba usenza umfazi wakhe. Hallelujah. Akayilobole ngoba usenza umfazi. Hallelujah. Ngoba uJesu lokho kuhle kuyabongeka emehlweni. Hallelujah. uNkulunkulu wethu uthi abantu bonke basindiswe ngosenjalo. Ukuthi bonke abantu abasindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Kube yilona kholwe ukuthi uJesu inkosi nomsindisi empilweni yakhe. Hallelujah. Lithi inkosi kuyamsiza ngayo umuntu ukuba azuzizwe lonke kodwa lahleke lokuphila okuphakathi. Mawungakholwa uJesu lahleke lokuphila okuphakathi. Mawungakholwa uJesu intandane ngokukhalelwa. Ngoba impilo yakho yesogweni. Yesogweni nemfundo yakho. Nomcebo wakho, ney'mali zakho, ney'moto zakho, nomuzi wakho, nenhliziyo yakho enkulu. Hallelujah. Ngoba ufuna ukukholwa. Ngoba ufuna uJesu. Abanye abantu bebeka ukuthi ukukholwa kungokwabantu abahluphekayo. Hallelujah. Hallelujah. Ukukholwa bekuba ngathi abantu abaqashulelwa ulayini. Hallelujah. Noma singenakho konke kodwa siyakholwa. Hallelujah. Seziyahle kuJesu. Lithi senkosi munye umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu. Wena ulanyulelwa ubani? Hallelujah. Mazixaka ulanyulelwa ubani? Mawungasalala ebusuku i-depression ulanyulelwa ubani? Mawusuqabwe yimfala ulanyulelwa ubani? Usulwa nawo wonke umuntu. Usushaya iqapha, shaya abafasile, shaya wonke umuntu uqalekile. Uyamdinga umlamuleli. Uyamdinga uJesu. Uyamdinga umlamuleli. Yabantu bungenakho ukuthula ekhaya lakho. Yingoba unaye umlamuleli. Dinga uJesu inkosi yokuthula. Elithi senkosi mawujwayelane naye ukuze ube nokuthula. Ngalokho okuhle kuyofinyelela enhlizweni yakho. Mawungenaye umlamuleli awunakho ukuthula. Hallelujah. KZN nokuthula. Hallelujah. Ngoba ngayithathela umlamuleli kusekahle. Ngayithathela uJesu ayisekelo sempilo yami. Bomama ngiyakholwa. Ayingeni inyanga kwami. Akangeni umthandazi kwami. Awungeni umuthi wami.
namashwabaso. Hallelujah. Futhi yesogwe namashwaba aso. Hallelujah. Yesogwe namashwaba aso. Nemithi yazo. Namathamba aso. Fika ingane ifaka angazi kuyinto kubovu. Kodwa wezangoma. Hallelujah. Wafaka ithamba elikhulu. Elikhulu ithamba hayi bazalwana. Hallelujah. Jesu akaselekelele siyakhona. Khiphana amathamba enganeni. Hallelujah. Khiphana ingweba enganeni. Angathi uyikhona ingweba kodwa yona nayo nto leyo. Hallelujah. Asime ngoJesu eyimpendulo. Hallelujah. Asime ngoJesu sosimqalisa umphelelisi wokukholwa kwethu. Futhi imunye umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu. Indoda uKristu Jesu. Yena yedwa onikezana ukuthula. Uyena yedwa onikezana intokozo. Ulabe peaceful ngoba wamukela uJesu. Uthi inkosi yomsindisi lithi zenkosi isambulo laba mgwazayo bayombona. Laba mphikayo abathi uJesu uyijuda uJesu umlungu. Hallelujah. Hallelujah. Besethawu. Nkosi mina ngenze njani? Ngoba webazalwane ngeyinsuku zogcina. Bonke abantu abangakholwa. Mama wami lithi zenkosi igama likaJesu bayokhohlwa. Hallelujah. Igama likaJesu wazalane bayolikhohlwa. Ungagwinyanga lala kuwe. Ungamemukela uJesu. Uthi umhlabelelo empilo. Igama lakho Jesu liyithikithi lami. Mangalemukela ngithikithi ukuthi mina ngisho ithikithi leyishumi. Hallelujah. Ngisho uJesu ukuthi uyithikithi lami. Amen. Uyabona bazalwane umuntu eshinta resident eshiya lo mhlaba. Igama likaJesu ilona elimhlangabeni. Uhlangahezwa uJesu. Kwimbodi noma kwi-false information uzohlangahezwa komkhulu bakho. Ngoba nalabo abakholelwa komkhulu inkinga ababuyi bezosithatha umkhulu umbonile noma akambonile. Ababuyi bezosithatha ugogo umbonile noma akambonanga. Ngeqiniso lonke ngeke ambone ugogo ngeke ambone umkhulu. Wonke umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu uKristu Jesu. The time ushintsha residence ngishoba mshiya lo mhlaba. Jesu nezandla zakhe inamandla. Uyena wokuqala okuhlangabeza. Kodwa ukuhlangabeza mangabe wena uhlangene negama likaJesu. Ngoba uJesu indlela leqiniso lokuphila. Uzakhonza kubaba ngaphandle kwakhe. Hallelujah. Ayibazalana sikholweni. Uzukhetha sazi kunjani. Hey thina nakithi view. Uyabona ukuthi nje hayi ukhulu kuyeza nyenyele. Mhlawumbe lelo thina nibona ngapha. Thina sayibona ngakithi. Umhlaba wophuphile. Wawuphufike edrobheni uthi ukuphi la ngifika khona. Umamoli zamakhulu. Kwakukhamisile. Wawufika udinde silile edrobheni. Ngoba wawufika la ungaboni ukuthi ngifika phi khona. Hallelujah. Kwakusesama kodwa isama yaphenduka yaba yiwindi. Iluthi kwaba nzima. Iluthi iCovid iluthi petrol sasuvukela ngabo 12 ebusuku siyobamba iqueue yo petrol. Uyibambe iqueue kusukela phakathi ibambe ngo-12 uhambe ushayo 3 4 5 libambe iqueue 5 ekuseni ukuphela lithi liyafika 12 siyakusupheli iluthi amatraka wasezohamba ngayishisa ukudla ey'tolo kungasekho. Kwathi bakufika kwenye imall kwavinjwa ukuthi ingabe bikho umuntu omnyama ozothenga. Bathenga ke 2 weeks
baqeda bathu bathe sebeqedile sase siyavulelwa ukuthi sizothenga ulayini wawuvuka uyokhiwa kunemali yakho uyokhuishela ukuthenga haleluya asaze ukuthi nizolandela emva kwakhetho ngoba lakhona as Christians let us pray ukhulu kuyeza ingethi inteke iprovince yakho kodwa umhlaba wonke ukhulu kuyanyelela i-new world ikhoneza lapho haleluya ingathina njengamaKristu sime sithi munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu haleluya sosho njalo sengihlala phansi munye umlamleli haleluya nangumlamleli nanguJesu baba siyabonga ekseni kwenkosi ephakeme izwi lakho liyaphila lingamandla wena wethu ngongcwele wena wethu uyaphila phefumulo wethu uyabonga uyakubabaza uyakudumisa siyabonga Jesu ukukhuluma kwakho sekunika udumo izwi lakho liyaphila izwi lakho lingamandla wena Jesu idwala sebenzwe izandla zakho uphelele kuwe indlela zakho zonke zikulunga wena uNkulunkulu okwethembeka kwethu awunabonakala ulungile uqotho siyabonga ekseni khuluma prophet ngezwi lakho in Jesus mighty name thank you Jesus hayi badlula kumshayelele izandla nje cela nisime ngenyawo sishayele uThixo izandla cela sipite sishayele uThixo izandla haleluya cela sithole indawo zokuhlala phansi uyabona ke ongayenzi impazamo xa ubona umuntu osuke KZN uba ngabucela ukudla endlini yakho uzumnikeze because emveni kokudla uzothola into enkulu haleluya haleluya uyazi eqinisweni uNkulunkulu uyathetha kakhulu baba umhlobo uthi xa ingena yaba khona into engizwa ikhothama kakhulu umuntu ke xa ihamba noThixo bangcwele especially oqhashelwe ukuthi ashumayele indaba ezilungileyo ukuze kuzuzakala imphefumulo engeni uyamuzwa haleluya baba umhlobo siyabonga kakhulu haleluya izwi baba elikhulumileyo phakathi kwethu lizwi lokusikhulisa lizwi lokusiqinisa mama umhlongo usiqinise kakhulu ngokushumayela eqinisweni bekhona into ethi bangcwele manikhothame ibanike isikhathi sokuthi bathethe izwi lenkosi elikubo haleluya kuyazwakala ke ngabelusi ngoba savele sabona ngoba umhlongo kwangena umuntu esingazange okanye ngithi ubaba wethu okhona phakathi kwethu zange kwaba nomsebenzi wokufundisa udade umhlongo kwangena umuntu oseqediwe kwangena umuntu onenkolo ephelelisiwe usebenza kakhulu udade umhlongo njengoba umama besitsho ukuthi walibona ibandla ngolikuwe nathi sanibona ibandla ubaba umhlongo nomama befika phakathi kwethu haleluya uNkulunkulu ke wasivusela yena ubaba umhlongo ngesikhathi sasimdinga ngaso because siyalabatha phayana because umfowethu osidlalelayo